Amén, amados hermanos. Un domingo más con ustedes por la gran misericordia de Dios. Pues pongamos atención a lo que el Señor nos quiere decir a través de su palabra. Amén. Господь, у нас нужда огромная, Господь, в Тебе. Señor, tenemos una gran necesidad de ti. Господь, все, что мы делаем, говорим, Господь. Todo lo que hacemos y decimos, Хотим, чтобы это имело огромную силу Твою. queremos que tenga tu poder. Кто может, Господь, влиять на сердца людей, на их разум, Господь? ¿Quién puede influenciar, Señor, en la mente y el corazón de la persona? Только Дух Твой меняет, Господь. Solamente tu сердца. espíritu puede cambiar el corazón. Только Ты можешь, Господь, зайти своим словом глубоко в сердце, Господь. Solamente tú puedes profundizar muy profundo en el corazón del hombre. Поэтому помоги нам во имя Иисуса Христа. Por eso Сына ayúdanos Твоего. en el nombre de Jesús, Отец. tu Hijo, Padre. Благослови нас, Господь. Bendícenos, Señor. Amén. Приветствуем вас, возлюбленные братья и сестры. Les saludamos, hermanos y hermanas, amadas y amados. Вы знаете, первое, что хотелось бы там, отметить, да? Lo primero que quisiera decir, Как вы считаете, ¿cómo creen? да, вот мы говорим о теории ¿Estamos hablando teoría или мы говорим какие-то теологические вещи, o estamos hablando cosas teólogas или мы проповедуем жизнь, o estamos predicando la жизнь vida Иисуса Христа? de Jesucristo? Братья, на самом деле, да, мы хотим, чтобы это слово влияло на каждого из нас. Hermanos, la verdad queremos que esta palabra influencie sobre cada uno Потому de что это nosotros, есть слово самого Бога. porque es la palabra del mismo Dios. Это слово, которое будет судить нас. Es la palabra que nos va a juzgar. И это слово, которое меняет нас, формирует нас. Es la palabra que nos cambia, que nos forma. Поэтому пусть прославится нас Господь. Por eso que el Señor se glorifique. Мы приготовили свои сердца к слышанному слову. Preparemos nuestros corazones para escuchar su palabra. Тогда аминь. Amén. Значит, сегодня мы будем говорить на наших библейских учениях Hoy en este estudio bíblico vamos a hablar наиважнейшее послание. un tema importantísimo. Потому что мы будем говорить о таких понятиях, Porque vamos a hablar acerca de los términos как до, что было до que había antes личной встречи с Иисусом Христом. del encuentro personal con Jesús. И что стало после личной qué? встречи с Господом и Спасителем Иисусом Христом. Sucedió después del encuentro con el Salvador Jesucristo. Это очень важный вопрос, братья. Es una cuestión importante, hermanos. Вот в этом нам необходимо глубоко разобраться. Y es muy importante profundizar en este tema. Потому что мы говорим о реальной жизни во Христе Иисусе. Porque estamos hablando de una vida real en Cristo Jesús. Мы говорим о Слове Божьем, которое, да, преобразует, меняет, которое поворачивает на 180 градусов там любую жизнь человека. Estamos hablando de la palabra del Señor que cambia al 100% la vida del hombre. Вы знаете, недавно мы разговаривали с одним христианином, No hace mucho estábamos hablando con un cristiano который более 30 лет следует по пути веры. que más de 30 años está en el camino de la fe. И да, разговаривая с ним, Y conversando con esa persona, он говорит такие слова. dijo estas palabras. Слушай это внимательно. Escucha con atención. Я впервые в жизни встречаю людей, Yo por primera vez en mi vida encuentro a personas которые лично встретились с Иисусом Христом. que personalmente se han encontrado con Jesús. Я был во многих церквях, Yo he estado en muchas iglesias, но такого личного познания pero este conocimiento personal я нигде не встречал. nunca lo he visto. Смотрите, братья, Y miren, hermanos, почему мы сегодня говорим об этом? ¿por qué estamos hablando de esto hoy? Потому что человек претендует, да, иметь веру. Porque la persona pretende tener fe, Братья, 30 лет, более 30 лет следовать путем веры más de в 30 años Иисуса. estar en el camino de Jesús И при всем при этом y con todo не eso знать Его лично. no conocerlo personalmente. Братья, это возникает просто глобальный вопрос.
Y esto hace que surjan preguntas. Я следую за Господом. Yo Он sigo a говорит, Jesús, я следую за Господом, yo sigo a Dios, al Señor, dice, но лично Его не знаю. pero personalmente no lo conozco. И возникает вопрос, Y surge la pregunta, с чего же ты начал свой путь за Христом? ¿cómo tú comenzaste tu camino en el camino de Cristo? Это очень главный вопрос. Es una cuestión importante. С чего начинает человек свой путь за Христом? ¿Cuándo comienza la persona el camino de Cristo? Если человек столько лет, да, Si la persona tantos ходит в años церковь, va a la читает iglesia, Библию, lee la Biblia, говорит о Христе, habla de Cristo, но никогда в своей жизни он не встретил Его pero лично. nunca en su vida tuvo un encuentro personal con Él. Братья, здесь нужно очень серьезно разобраться, Hermanos, tenemos que por ver esto, ¿qué sucede? потому что возникает вопрос, Porque surge la pregunta, как же следовать ¿cómo seguir за Богом, a не Dios зная Его лично? sin conocerlo personalmente? Вы знаете, ¿Saben? очень интересно, Algo muy interesante. кем являются эти люди для Господа. ¿Y quiénes son esas personas para Dios? Вы знаете, когда я об этом думал, Cuando yo y estaba pensando готовился, en esto y preparándome, я говорю, Господь, yo decía, Señor, если человек не встретил Тебя лично, с чего же началась его жизнь веры? si la persona no se ha encontrado contigo personalmente, ¿cuándo comenzó su vida en la fe? Как же он вслепую пошел Él за ciegamente Господом, не зная Его, не встретив Его? fue al camino de Cristo sin encontrarse con Él, sin conocerlo. Значит, он кому-то поверил, Entonces, esa persona a alguien le creyó. значит, кто-то ему, да, направил его следовать Alguien lo dirigió para que за siguiera Господом, не зная Господа. al Señor, pero sin conocer al Señor. Это очень важно, братья, это очень опасно. Hermanos, esto es muy peligroso, esa condición. Почему? ¿Por qué? Потому что есть пути, которые кажутся человеку прямыми, Porque hay caminos que a las personas le parecen bien, но конец их путь погибели. pero su fin es perdición. Как же так, следовать за Господом, не зная Его лично? ¿Cómo seguir a Cristo sin conocerlo В personalmente? чем тогда есть вера? ¿En qué entonces consiste su fe? В чем есть тогда твое основание? ¿Dónde está su fundamento? В чем есть твоя надежда? ¿En qué está la esperanza? Вы понимаете, братья? ¿Pueden entender, hermanos? Это очень важно, о чем мы сегодня затрагиваем. Мы будем детально смотреть. Es muy importante lo que estamos hablando y lo veremos detalladamente. С чего же ты начал свой путь за Христом? ¿En dónde comenzó tu camino a Cristo? Tu seguimiento a Cristo. Вы знаете, когда я спрашивал, говорю, Господь, интересно, Cuando yo le estaba ¿Quién se preguntando al являются? Señor y le decía, Señor, ¿quiénes son эти люди для тебя? esas personas ante tus ojos? И мне пришел четкий ответ. Y me vino la respuesta bien clara. Это незаконные дети. Esos son los hijos que no son según la ley. Они сыны. No son hijos. Вы в Библии читали такое? En la Biblia lo han leído. Незаконные дети, они сыны. Hijos que no son legítimos, que Значит, no son hijos. есть те, кто незаконно следуют Hay за personas Господом, не зная Его, que no siendo hijos le siguen. они не знают Бога. Ellos no Следуют conocen за a Ним. Dios y tratan de seguirle. Потому что незаконные дети приняли Иисуса Христа как личного Спасителя. Esas personas recibieron a Cristo como su Salvador personal, Но принял ли их Христос, они не знают. pero los recibió Cristo. Ellos no saben. Смотрите, Библия говорит, La Biblia dice, не вы меня избрали, а я избрал вас. no me escogieron ustedes a mí, si yo os escogí a vosotros. Значит,
Бог избирает человека, Entonces es Dios quien escoge a la дает persona, ему лично встретиться с ним. que le da la oportunidad de personalmente encontrarse con él. Потому что мы сначала начали говорить о том, Porque что было comenzamos что-то hablando до que обращения к Господу, hay un antes de el convertirse a Cristo, и что стало после qué? обращения к Господу и Спасителю. que viene después de convertirse al Señor, al Salvador. Как же так? Следовать за Богом и не знать, ¿Cómo принял así? тебя Христос, простил ли тебя Христос. Seguir a Cristo y no saber si eres perdonado por Cristo. Bratья, личная встреча с Господом Hermanos, просто необходима, el жизненно encuentro важно. personal con Cristo es vital, es importantísimo. Поэтому жизнь незаконных детей, Por eso la она vida просто печальна. de los hijos que no son legítimos es una vida triste. Если нет личной встречи с Богом, Si no hay un encuentro personal con Dios, ничего в жизни nada en la хорошего vida не будет. va a ser normal, va a ser buena. Поэтому жизнь такого человека, христианина, будем говорить, да, Por eso la vida de tal persona llamada cristiana она то вниз, то вверх. va para arriba o То para abajo. падение, то взлет. O se cae o comienza a volar. Жизнь во грехах. Viven en pecado. И, правда, удивляешься, как же мог так человек, Y uno se impresiona cómo la persona да, ходить в церковь, читать Библию va a la iglesia, lee la Biblia, ora al Señor и никогда не познать Его y лично. nunca lo conoció Как это personalmente. страшно, братья. Eso es horrible, hermanos. Куда придет этот человек? ¿A dónde llegará esa persona? Почему Господь говорит? Porque el Señor dijo, Он говорит, вы в тот день вы скажете мне, мы были, мы пред тобой говорили, мы молились тебе, мы ели пред тобой. Jesús dijo, en aquel día me dirán, delante de ti hicimos esto, delante de ti comíamos, hacíamos prodigios. И Иисус скажет, Pero я Jesús les никогда dirá, не знал yo вас. nunca os conocí. Вы знаете, братья, Y saben, hermanos, Библия говорит, что нет посредников между Богом и человеком. la Biblia dice que no hay intermediario entre Dios y el hombre, Но мне пастор сказал, что я теперь христианин. pero me dijo el pastor que yo era Я cristiano. принял Иисуса Христа, Yo recibí a Cristo и я следую за Ним уже много лет. y yo le estoy siguiendo muchos años. Но нет посредников, братья. Es que no hay intermediarios. Мы проповедуем Евангелие. Predicamos el И Бог Evangelio. использует нас как свой инструментик. Y el Señor solamente nos usa como И instrumentos. мы должны быть настолько внимательными к Духу и наполнены Духом Y Божьим, tenemos que estar tan atentos al Espíritu Santo y estar tan llenos de Él чтобы правильно представить Господа человеку. para poder de una manera correcta presentarle al Señor, al hombre, el Señor. Подвести человека к этой встрече с Господом. Y llevar a esa persona a un encuentro con Cristo. Потому что если человек не поймет, Porque кто он был до Porque si la этой persona личной встречи, no va a entender qué fue su vida antes de ese encuentro, он никогда él nunca не станет тем, кто станет, когда последует за Христом после. podrá llegar a ser lo que puede ser después del encuentro con Cristo. Вы знаете, вот то, что я говорю, что да, человек, не встретившийся лично La с persona Христом, que no se ha encontrado con Cristo personalmente, потому что только Христос производит осознание, Y es- кем они были до. y es solamente Cristo quien les da el conocimiento, la razón para entender quién eran antes de ese encuentro con Мы Cristo. посмотрим по Писанию, кто мы были до Y veremos por la palabra и quién кто мы éramos стали antes после. y qué llegamos a ser después de ese Это и encuentro. есть личная встреча с Иисусом. Y eso precisamente lo hace el encuentro con Cristo. Почему Христос разделил эпоху? Porque До и Cristo после. rompió Эпоху. la era antes de Cristo y después de Cristo. Кто приходит к Христу, El que viene a Cristo он оставляет все то, что было до.
встречи с Богом. Él deja todo lo que había antes del encuentro con Cristo И он вступает в новую жизнь, духовную y жизнь, comienza a vivir una nueva vida, una vida espiritual, прощенную жизнь, обновленную жизнь una во vida Христе Иисусе. perdonada, una vida renovada en Cristo Jesús. Библия называет это личная встреча и прощение. Es lo que la Y Biblia dice, que el rождение encuentro свыше. personal es el perdón de pecados, el nacimiento de arriba. Я говорю, кто может сказать, что такое личная встреча с Господом Богом? ¿Y quién puede decir qué es un encuentro personal con Cristo, con Dios? Только тот, кто встретился с Ним лично. Aquel que lo ha experimentado eso podrá decirlo. Братья, на самом деле удивляешься, да, сколько Uno se обманутых impresiona людей. cuántas personas andan engañadas, Сама жизнь во Христе подразумевает porque эту la vida en личную Cristo, встречу. precisamente Познание лично Иисуса Христа. la vida en Cristo se refleja en ese conocimiento personal de Jesucristo. Вы знаете, Y saben, неужели люди думают, что ¿Acaso- познать Бога? ¿acaso las personas piensan que conocer a Dios Прими Иисуса Христа и следуй за Ним. es recibe a Cristo y síguelo? Да, когда я размышлял об этом, у меня брала такая огромная ревность Cuando yo estaba razonando acerca de esto, me venía un gran celo en el corazón и понимание от того, что как же так? y un entendimiento, ¿cómo así? Как можно, да, так легкомысленно подходить к Слову Божьему? ¿Cómo se puede tan ligeramente acercar a la persona a la palabra de Dios? Прими Иисуса Христа, Recibe a Cristo и ты христианин, y и ya tú ты eres уже идешь cristiano в Царство Небесное. y ahora sí tienes entrada al reino de los cielos. Иисус тебя уже полюбил, потому что ты принял Его в сердце. Cristo te ama porque tú recibiste a Cristo en tu corazón. Теперь только веруй, укрепляйся в Слове Его. Ahora solamente con la fe, fortalécete en su palabra. Как будто это обычное дело. Como si fuera eso algo normal. O sea, de la vida. Обычное дело. Прими Иисуса и вперед. Recibe a Cristo y adelante. Братья, это необычное дело. Y hermanos, esto no es algo normal. Это далеко необычное дело. Eso es largamente no es normal para la vida del cristiano. Потому что это не всплеск эмоций. Porque eso no es solamente una subida de emociones. Это не фейерверк впечатлений. Eso no son Фейерверк впечатлений. Как бы я sí, cuando llegan впечатлился. esos tiroteos. No es eso. Это встретиться лично с Богом. Es encontrarse personalmente con Dios. Вы можете себе представить встретиться лично с Господом Богом? ¿Puedes imaginarse un encuentro personal con Dios? Поэтому мы говорим Por eso не о hablamos теологии. no de teologías. Мы говорим не просто, да, красивые Y no слова, estamos hablando solamente palabras lindas, потому что речь идет о вечности, о спасении, porque estamos hablando de lo eterno, de la salvación, о прощении грехов. del perdón del pecado. Братья, о личной встрече с Богом. Hermanos, ese es un encuentro personal con Jesús. Встреча личная с Богом – это не просто необычное дело. Y ese encuentro personal con Dios no es algo normal que pasa en el mundo. Один брат выразился так. Может ли человек, Hermano dijo lo siguiente: которого сбил КамАЗ, ¿puede una persona que lo atropelló un camión grande остаться таким же, как и был? quedarse como era antes de eso? Нет. No. Братья, встреча с Господом Богом – это необычное дело. El encuentro personal con Cristo no es algo normal. Это сверхъестественное дело. Es algo sobrenatural. Сверхъестественное дело, чтобы сам Бог открылся человеку. Algo sobrenatural, que el mismo Dios se le abra a la persona. Вы понимаете, когда мы говорим о Библии, когда мы говорим о Христе, о Cuando том, что hablamos de Он la Biblia, сделал, de Cristo, de todo lo que ha hecho, когда мы говорим о Боге, как будто мы говорим обычное дело. cuando hablamos de Dios, ¿estamos hablando de algo normal? Это должно, да, настолько впечатлять человека, говорит,
Бог мне открылся, Бог мне говорит, Eso кто tiene я que такой. dejar una impresión en la persona, que Dios me habló, que Dios se me abrió. ¿Y quién soy yo? Как представляют сегодня Христа, Евангелие, как обычное дело. ¿Cómo están hoy predicando acerca de Cristo como si fuera algo normal? Братья, это необычное дело, Pero hermanos, далеко eso no es необычное algo дело. normal en esta vida. Поэтому, когда мы говорим о личной встрече, мы говорим о Por сверхъестественной eso cuando встрече. hablamos de un encuentro personal con Cristo, hablamos de algo sobrenatural. Вот я писал, и я говорю, это сверхъестественное дело. Это умопомрачительное дело. Yo le escribí así, eso es algo sobrenatural, algo que la mente no puede recibir Это уму normalmente, непостижимо просто. algo que no lo puedes alcanzar con la mente. Это из ряда вон выходящее дело. Es algo extraordinario, Это шок. es un choque, Это, да, как это? Ага, вот, импакт. es como un impacto, Шок. un choque. Как будто это такое нормальное дело, что Бог всемогущий, Творец неба и Como si земли, fuera algo tan normal que el Señor, creador del cielo y de la судья tierra, всей земли, el juez de toda la tierra, наш разум не может даже обнять это. nuestra mente ni aún lo puede alcanzar. И он говорит, не И él вы меня избрали, Dice, no me escogieron ustedes a mí, я избираю вас. yo fue quien los escogí. И Бог в этом избрании открывает себя человеку. Y cuando Él escoge, Él mismo se le abre a la persona. Братья, это разве обычное дело? ¿Acaso es algo normal? ¿Ordinario? Поэтому вот эта встреча меняет абсолютно все в жизни Por eso, человека. ese encuentro cambia todo radicalmente en la persona. Bог хочет спасти меня. Dios quiere salvarme a mí personalmente. Вы знаете, братья, никогда И saben, эта hermanos, личная встреча с Иисусом не пройдет незамеченной для человека. Ese encuentro con Cristo Jesús no va a pasar desapervertido, no va a pasar así como si no hubiera pasado nada. Если человек искренне, Si la persona если он sinceramente, понимает, si él что он даст entiende отчет Богу, que va a dar cuenta delante del Señor, он будет очень серьезно и ответственно подходить к тому, что говорит Писание. él va con mucha sinceridad, con mucha responsabilidad, se va a acercar a todo lo que dice la palabra. Разве Господь оставил кого-то в темноте? ¿Acaso Dios dejó a alguien en tinieblas? Сам Бог El mismo идет Dios навстречу человеку, va al encuentro de la persona чтобы встретиться с ним лично, para encontrarse con él personalmente, чтобы человек понял, кто он, para que la persona entienda quién es, что он не заслуживает и не заслужит никогда ничего, que no merece nada y nunca será digno de merecer nada, что он пропащая душа, que es una погибшая persona, un душа alma perdida, ya muerta за свой грех. por su pecado, Возмездие за грех — смерть, porque la paga del pecado es muerte, вечная погибель. la muerte eterna. И это когда человек встречается с Господом Богом, Cuando la persona se encuentra con Cristo el Dios, он понимает, что он погиб, él entiende que está perdido, что дальше он не сможет идти. que adelante no puede seguir. И если Бог не смилуется над ним, Si Dios no tiene misericordia de él, если Господь не даст ему все новое для si того, Dios чтобы он no le мог da todo nuevo идти дальше за Христом para que pueda seguir a Cristo и иметь наследие вечной жизни. y tener una herencia en los cielos eterna. Христос придет и всех нас заберет. Cristo viene y nos va a recoger a todos. Не всех заберет No Господь. va a recoger a todos. Он заберет только тех, которые ожидают Его в этом прощении, в этом спасении. Él recogerá a todos aquellos que lo esperan en el perdón de pecados y en la santificación. Поэтому человек может мечтать и думать, Por eso la что он persona следует за puede Христом. soñar y pensar que está siguiendo a Cristo. Но если он не встретился с Ним лично Pero si no se ha encontrado con Él personalmente и не сделал это важнейшее решение, y no ha hecho una decisión radical, concreta, раскаяться и поверить de arrepentirse y creer в эту жертву Иисуса Христа. en el sacrificio de Jesucristo, Вы знаете, что ¿Saben? сделал этот человек,
который последовал путем веры, не зная самого Господа, ¿Saben qué hizo la persona que dice que cree al Señor sin saber lo que ha hecho Dios por él? когда я думал об этом, Y yo estaba pensando en esto, я говорю, Господь, yo decía, Señor, если кто читал Пилигрима, si alguien ha leído El Peregrino, когда он шел с этим мешком грехов, cuando él iba con esa carga de pecados, он бежал от этого города разрушений, él estaba corriendo de la ciudad de destrucción. с кем он должен был встретиться, чтобы этот мешок спал. ¿Con quién tenía que encontrarse para que esa carga se le caiga? Он должен был встретиться Él на tenía que Голгофе с encontrarse самим en Господом. el Gólgota con el mismo Jesús. Этот человек и многие другие, которые идут сегодня путем веры, не зная Господа, Y esas personas que andan por el camino de la fe sin conocer al Señor, они просто прошли с этим мешком грехов, обвиненной совести. ellos siguen caminando con esa carga de pecados, con su conciencia sucia. Они прошли мимо Голгофы. Ellos pasaron por el lado del Gólgota, Потому что там начинается наш путь. porque es que ahí С es этой donde comienza встречи. nuestro camino, en ese encuentro. А этот человек прошел мимо этой Голгофы. Y esa persona pasó por el lado. И с этими грехами идет многие годы, Y con думая, esa что carga de он идет pecados в Царство sigue Небесное. caminando pensando que va al reino de los cielos. Господи, как страшно это. Eso es horrible, hermanos. Потому что именно там Porque на Голгофе, precisamente ahí, en el Gólgota, там на кресте en Христос la cruz de Cristo, прощает человека. Cristo perdona a la persona. Потому что если человек не встретился Porque si la и не persona no понял, se ha что encontrado сделал ради него Христос на кресте, y no ha entendido lo que hizo Cristo por él en la cruz, он никогда не осознает и не поймет, что él он no va a poder пропащий. entender que es una persona perdida. Я грешник, Soy pecador, но ты погибаешь и погибнешь за грех твой. pero estás en perdición y vas a morir por tu pecado. Поэтому Христос пришел спасти погибших. Por eso Cristo vino a salvar a los que estaban perdidos. Поэтому так легкомысленно сегодня живут христиане. Por eso con tanta ligereza viven los que se llaman cristianos. Да, ну все мы грешники, мы все вот так и вот так. Sí, todos somos Оправдываются, pecadores ищут причины, y чтобы оправдаться. justifican y buscan razones para justificarse, Потому что никогда не встретились. porque es que nunca se encontraron con Jesús. Поэтому очень важно, братья, о чем мы говорим. Por eso es tan importante, hermanos, de lo que estamos hablando. Значит, это личная встреча, это встретиться, я не знаю, вот как выразить простым человеческим языком. Por eso ese encuentro con el Señor es importante. Yo no sé cómo expresarlo con las palabras humanas. Расскажи, как ты встретился с Господом. Расскажи, как ты поверил в Бога. Cuéntame, ¿cómo has creído en el Señor? ¿Cómo tuviste un encuentro con el Señor? Ой, меня пригласили в церковь. Вот Bueno, a mí me invitaron a la я iglesia. пришел, мне так понравилось. Yo vine y me gustó. Ну, я вышел, да, публично раскаялся Bueno, hicieron el llamado, yo salí y me arrepentí. и последовал вместе со всеми за Иисусом. Y juntamente con los hermanos ahora sigo a Jesús. Ну, где-то кто-то сказал, я принимаю тебя как личного Спасителя. О, Otro puede Господь! decir, yo levanté la mano y dije, Señor, yo te recibo como mi Salvador personal. И минимизируют настолько эту встречу, Y ellos minimizan la importancia de ese encuentro. потому что думают о количестве, а не о качестве. Porque están pensando en la cantidad y no en la calidad. Потому что думают о своей славе, они думают о славе Христовой. Porque están pensando en su gloria, no en la gloria de Dios. Поэтому, Господи, помоги. Por eso, Да. Dios mío, ayúdanos. Пусть каждый из нас будет настолько искренний, Que cada uno sea sincero. чтобы это слово могло преобразить нас. Para que esta palabra pueda cambiarnos, transformarnos. Братья, скоро придет Христос. Он Hermanos, заберет Cristo свою viene церковь. pronto y va a recoger a su iglesia. Какое может быть разочарование ¿Y qué desilusiones van a haber? многим, кто сегодня, следуя, не знает лично Aquellos Христа. que dicen que siguen a Cristo, pero no conocen a Cristo personalmente. И да, как апостолы говорили, Como los apóstoles decían, они говорили, что мы имеем общение с Отцом и Сыном Его. que nosotros tenemos comunión con
el Padre y el Hijo. А наше общение, говорит, да, с Отцом, Сыном и с вами. Y nuestra comunión es con el Padre, con el Hijo y con ustedes también. Кого мы тогда просим? ¿A quién le estamos pidiendo? Кто есть наш утешитель? ¿Quién es nuestro consolador? Кто есть наш спаситель? ¿Quién es nuestro salvador? Кто простил? ¿Quién nos perdonó? Кто дал это чистое новое сердце? ¿Quién nos dio un nuevo corazón? Это что, всего лишь теология? ¿Eso qué? ¿Es solamente teología? Это просто слова? ¿Son solamente palabras? Братья, это жизнь. Это Hermanos, жизнь. eso es vida. Eso Это es vida. жизнь не от нас. Y esa vida no es de por Это nosotros. жизнь с неба. Es la vida del cielo От самого Иисуса que Христа. viene de Jesucristo. Поэтому очень важно, братья, Por eso es tan importante, hermanos. из ряда вон выходящее дело. Из ряда вон. Es algo extraordinario el encuentro. Я говорю, вот правда, шок. Это шок, когда ты встретился с Иисусом. И говоришь, Es un Господи, choque cuando te encuentras con el Señor. Господи, ты понимаешь, кто открылся тебе, кто дает тебе этот шанс. Tú entiendes quién te ha dado esta oportunidad nueva. Когда я встретился с Иисусом, Cuando yo tuve я, un encuentro con el Señor, я рыдал и плакал от одного только осознания. yo estaba llorando con lágrimas solamente por conocer. И я боялся открыть глаза, Y yo hasta tenía miedo de abrir mis ojos. потому что я боялся, что сейчас я просто провалюсь в ад, потому что я Porque нахожусь. Yo temía de que se abriera la таком tierra debajo de состоянии. mí y que me fuera en esta condición al infierno. Я ощущал на себе эти грехи, которые просто меня давили и душили. Porque yo estaba sintiendo el peso de mis pecados que me estaban ahogando. И я знал одно, Y yo sabía что una я cosa, достойна этой смерти, que yo этой soy погибели. digno de morir. И если Бог сейчас скажет Y que el Señor se dice ahora, с приговором, иди в вечную погибель, condenando que vayas al infierno я eterno, приму это, yo lo iba a recibir. потому что я понимаю, что я достойна этого. Porque yo entendía que yo era digno de eso. И мне не было ни малейшего надежды на то, что Христос меня простит. Y yo no tenía ni un poquito de esperanza Как de люди- que Cristo me pudiera perdonar. Как люди легкомысленно говорят. Y como las personas ligeramente dicen, Потому что если ты не понял, porque si tú no has Что это- entendido одна капля крови Христовой, Que- Божьей крови, que la sangre del Señor, la sangre de Dios, настолько драгоценна, es tan что valiosa нету ничего в этом мире драгоценней que крови no hay Иисуса nada en Христа. este mundo más valioso que la sangre de Cristo. И когда ты понимаешь, что ты уже практически сошел в преисподнюю, Y cuando ya tú entiendes que prácticamente estás a las puertas del infierno это кровь Иисуса Христа y la sangre de Cristo очищает тебя. te limpia. И я помню этот момент. Y yo recuerdo ese momento Его никогда не забудешь, y nadie lo va a olvidar. потому что ты понимаешь, Porque tú entiendes как будто ты находишься там, como si ya tú estuvieras allí где был распят Иисус. donde estaba crucificado el Señor. И Христос этой кровью омывает тебя настолько, Y el что она Señor падает con на su темя sangre и empieza до подошвы ног. a limpiarte desde la cabeza hasta los pies. И ты понимаешь, кто помиловал Y тебя. tú entiendes quién tuvo misericordia de ti. Поэтому эта вера приходит с неба. Por eso esa fe viene del cielo. И Он говорит четко и ясно. Y Él te dice Иди claramente, с миром. ve con Я paz, прощаю тебя. yo te perdono. Вот это и есть личная встреча, Eso братья. es un encuentro personal, hermanos. Когда Христос, когда ты Cuando чувствуешь Cristo, эту тяжесть, страшную тяжесть греха estás и delante de погибели. Cristo y entiendes el peso del pecado y de la perdición. И Христос своей любовью покрывает Y тебя. Cristo te cubre con su amor. Потому что ты понял одно, Y tú entiendes una cosa, что ты должен был страдать на кресте. que eras tú quien tenías que estar en esa cruz sufriendo. А Христос принял эту смерть за Pero тебя. Cristo recibió esa muerte en tu lugar. Я не знаю, Yo no sé. я другого не знаю. Y otra cosa no И не sé. хочу знать. Y no quiero saber. Как можно идти за Христом, ¿Cómo se puede seguir a Cristo не имея прощения sin грехов, tener perdón de pecados? не имея нового сердца, Sin tener нового un nuevo духа? corazón, un nuevo espíritu. За кем тогда следовать? ¿A quién estás siguiendo? За пастырями? ¿Al pastor? За группой людей, которые идут, да, они Well, сами grupo не de зная, куда personas- идут,
que van ni saben a dónde van. Вы понимаете, братья? ¿Pueden entender, hermanos? Поэтому это далеко от всех этих представлений, эмоций, фейерверков. Por eso está tan lejos de esos momentos de emociones, de subidas, Делают целые концерты. donde Там. hacen conciertos. Сегодня будет призыв «Выходите». Hoy van a hacer un llamado, salgan. Вы знаете, ¿Saben? Христос четко Cristo claramente являет себя человеку. se le presenta a la persona. Если тогда, когда Он ходил по этой земле, Он говорил одно: «Следуй Cuando за él мной». estaba andando en este mundo, Следуй él за decía, sígueme. Он продолжает это говорить тебе и мне: «Следуй за мной». Y él cada día nos dice, sígueme. Но я не видел Его. Pero yo no lo he visto. Блаженны те, кто не видели, поверили. Bienaventurados los que no han visto, pero lo han creído. Потому что они встретятся верой. Porque ellos encontraron a Dios con fe. Я говорю, эта встреча обязательно произведет глобальные изменения в человеке. Y ese encuentro con el Señor va a ser un cambio global en la persona. Если человек не осознал свою гнилую натуру, Si la persona грязную, греховную натуру, no tiene conciencia de su naturaleza podrida por el pecado, падшей, погибающей натуры, de la naturaleza caída, perdida, что означает «до». que significa antes, Не может человек следовать с тем «до», что было до la обращения persona к Иисусу. no puede seguir a Cristo con ese antes. И не переживет в этой личной встрече реальное познание Бога, Si no ha experimentado ese encuentro personal con y el conocimiento de Dios, нового рождения, el nuevo nacimiento, прощения и el perdón de спасения во pecados y Христе Иисусе. la salvación en Cristo Jesús, Что означает «после». que significa después. Вы понимаете, братья? ¿Pueden entender, hermanos? Идет человек, La persona va, встречается лично с se Иисусом, encuentra personalmente con el Señor, меняется, se cambia, Бог меняет porque его, Dios lo cambia, и идет новый человек. y ahora comienza a caminar una nueva persona. Как будто идет человек, Como si la persona va, встретился с Иисусом, здравствуй, se encuentra o saludos, и идет все так же таким, каким и был. y sigue caminando así como él era. Только теперь он верит в Него Solamente que ahora él и cree en имеет él Библию в руках. y tiene la Biblia en mano. Братья, Hermanos, вы понимаете, о чем мы говорим сегодня? ¿entiendes de lo que estamos hablando hoy? Давайте посмотрим по Писанию. Vamos a abrir en las Escrituras. Еремия. Откроем Еремию 17 главу. Vamos a abrir Jeremías 17. Смотрите, братья, чтобы мы сегодня по Писанию еще раз Miren, hermanos, que nosotros hoy por la palabra del Señor поняли, podamos entender что если у кого-то не было этой личной встречи с que si Иисусом, alguien no ha tenido este encuentro personal con el Señor, если не было вот этого «до» si no ha habido un antes и вот этого сверхъестественной встречи, y ese encuentro extraordinario, прощения el perdón de pecados и новой жизни во Христе, y una nueva vida en Cristo, тогда нужно серьезно и entonces радикально подойти к этому tenemos вопросу. que seriamente mirar esta pregunta, esta cuestión. Иначе многие останутся здесь, на этой De земле. otra manera, muchos se quedarán en esta tierra. Смотрите, братья, Miren, hermanos, 17:9. 17:9. Лукавое сердце человеческое более всего и крайне испорчено. Engañoso es el corazón más que todas las cosas y perverso. Это ты и я. Y esos son tú y yo. Крайне испорченное сердце человека. Engañoso y perverso es el corazón del hombre. Оно лукавое, оно имеет дух сатанинский. Él tiene el espíritu de Satanás. Смотрите, как он говорит Господь. Y miren cómo dice Кто el Señor. знает его? ¿Quién lo conocerá?
Человек даже до конца не осознает, насколько он падший и лукавый. La persona hasta el final no entiende cuán engañoso y perverso es su corazón. Насколько он погибающий, гнилой, No entiende que está podrido, que está perdido, приготовленный к аду. que está preparado para el infierno. Что Христос говорит, Que el Señor dice, кто знает его. ¿quién conoce ese corazón? Когда человек встречается лично с Иисусом, он осознает это Cuando очень la persona глубоко. se encuentra personalmente con Jesús, él comienza a entender esto. Я, Господь, проникаю в сердце и испытываю внутренность, чтобы воздать каждому по пути его и по плодам дел его. Yo Jehová, que escudriño la mente, que pruebo el corazón para dar a cada uno según su camino. Вы знаете, один брат сказал такие слова: если бы человек Un hermano dijo estas palabras. Si la persona увидел бы глазами Бога свое сердце, hubiera mirado su corazón con los ojos de Dios, он умер бы на месте, мгновенно. hubiera morido espontáneamente. От того, насколько оно страшно. Porque el corazón es horrible, es perverso. Значит, наше сердце, Entonces, наш nuestro дух corazón, лукавый и nuestro крайне espíritu испорчен. perverso y es engañoso. Смотрите, Y miren, да, это есть не что иное, как диагноз Божий Y ese всему человечеству. ese es el diagnóstico que da Dios a toda la humanidad. Мы говорим о до. Por eso hablamos de un antes. Смотрите, Тимофей, откроем Тимофей. Vamos a ir a Timoteo. Тимофей, Тит, извиняюсь. Tito. Tito, Откроем Титу, 3 главу. capítulo 3. Смотрите, мы сегодня говорим до и после. Por eso hablamos de un antes y un después. Чтобы мы сегодня имели четкое руководство Божьего Слова. Para que tengamos una dirección correcta de la palabra del Потому что у Señor. Бога есть до и есть после. Porque en Dios siempre hay un antes y un después. Смотрите, Mira, 3 глава с 3 стиха. versículo 3. 3.3. Смотрите. «Ибо и мы были некогда несмысленны». Porque nosotros también éramos en otro tiempo insensatos. Значит, мы были, некогда были. Antes éramos. До этой встречи с Иисусом. Antes de ese encuentro con Cristo éramos. Мы не имели даже разума. Мы были несмысленны. No teníamos sabiduría, conocimiento. Библия говорит, что они умны на зло, добра делать не могут. Dice, las personas del mundo saben hacer el mal, no saben hacer el bien. Значит, мы были несмысленны, Entonces éramos непокорны, insensatos, rebeldes, заблудшие. extraviados. Это о ком идет речь? ¿Y de quién se está hablando? О тебе или обо мне? О ком идет речь? ¿De quién se está hablando? ¿De ti, de mí? О тех, которые до этой встречи De aquellos que antes de ese encuentro жили этим. vivían así. И он говорит дальше. Dice adelante. Непокорные, заблудшие. Esclavos de la concupiscencia, extraviados. Были рабами похотей различных удовольствий. Esclavos de concupiscencias, deleites diversos. Каждый искал своего Cada uno estaba удовольствия. buscando lo suyo. И он говорит дальше. Жили в злобе и зависти. Viviendo en malicia, envidia, Были гнусны. aborrecibles. Такое слово гнус. Una palabra interesante, aborrecibles. Противное слово, да, гнусный. Una palabra que no es muy Это были de мы. bien. Y así éramos nosotros, И он говорит, ненавидели друг друга. aborreciéndonos unos a otros. Мы ненавидели друг друга. No nos amábamos У нас unos не a было этой otros. любви. No había ese amor. Смотрите, когда же явилась благодать и человеколюбие Спасителя нашего Бога, Pero cuando se manifestó la bondad de Dios nuestro Salvador y su amor para con los hombres, Он спас нас не по делам праведности, которые бы мы сотворили, nos salvó, no por obras de justicia que hubiéramos hecho, а по своей милости, банию возрождения и обновлением Святым Духом, sino por su misericordia, por el lavamiento de la regeneración y la renovación en el Espíritu Santo, которого излил на нас обильно через Иисуса Христа, Спасителя нашего. el cual derramó en nosotros abundantemente por Jesucristo nuestro Salvador. Были гнусные. Éramos malos, horribles, И с этой встречи y стали con ese encuentro новыми людьми, vinimos a ser una nueva persona, исполненные Духа. llenos del Прощение. Espíritu, del perdón,
7 стих. «Чтобы, оправдавшись Его благодатью, мы по упованию соделались наследниками вечной жизни». Para que justificados por su gracia viniésemos a ser herederos conforme a la esperanza de la vida eterna. Вы видите, братья? ¿Pueden ver, hermanos? Было до и после. Había un antes y un después. Разве можно идти за Христом вот с этими вот гнусными, непокорными, заблудшими рабами похотей и удовольствий за Христом? ¿Se puede seguir a Cristo siendo rebelde, insensato, extraviado, esclavo de concupiscencias, deleites de diversos y malicia y todo eso? Поэтому жизнь таких людей полна разочарований. Por eso la vida de tales personas están llenas de desilusiones. Потому что если Бог не сделал в них Porque новое si до, Cristo no hizo en ellos После. algo nuevo, algo después, тогда они остаются с этим. entonces ellos se quedan con esto. Ефесянам 2 глава. Efesios 2. Очень много примеров в Hay Библии. muchos ejemplos en la Biblia. Апостол Павел во всех практически посланиях оставил это. El apóstol Pablo en casi cada epístola Чтобы escribe de никто esto не ошибся. para que nadie tenga dudas, Чтобы христиане помнили всегда, откуда они. para que los cristianos siempre recuerden de dónde eran, Никогда не забыли, откуда достал их Господь. para que no olviden de dónde los sacó el Señor И чтобы они в этой в новой, обновленной жизни y que ellos en esta nueva vida renovada держали ее до конца. puedan aguantar la vida hasta el final, Чтобы никто не восхитил венца нашего. para que nadie pueda quitar la corona preparada. Ефесянам 2 глава, Efesios с 2, 1 стиха. versículo 1. «И вас, мертвых, по преступлениям и грехам вашим». Y Él os dio vida a vosotros cuando estabas muertos en vuestros delitos y pecados. Кто это? ¿Quién hizo eso? Мертвые во грехах, Quien estaba muerto en pecados, в котором вы некогда жили en los cuales anduvisteis en otro tiempo, по обычаю мира сего, siguiendo la corriente de este по mundo, воле князя, conforme al príncipe de la potestad del aire, господствующего в воздухе, духа, действующего ныне в сынах противления. el espíritu que ahora opera en los hijos de desobediencia. До. Мы были Había un antes. мертвые во грехах. Estábamos muertos en pecados. Мы были что? Мы жили в этом мире. По Vivíamos en обычаю este этого mundo. мира. Seguíamos la corriente de este mundo. По воле князя. Мы были, Vivíamos por la voluntad del его príncipe власти. de este mundo. мы были во власти сатаны. Estábamos bajo su influencia, bajo su potestad. Мы были противниками Богу, сыны противления. Éramos enemigos del Señor. Могут ли эти люди идти за Христом? ¿Y pueden esas personas seguir a Cristo? Смотрите 3 стих. Miren versículo Между 3. которыми и мы все жили. Когда-то жили. Entre los cuales también nosotros vivimos en otro tiempo. Между которыми и мы все жили некогда по нашим плотским похотям, исполняя желания плоти и помыслов, и были по природными чадами гнева, как и прочие. Nosotros vivimos en otro tiempo en los deseos de la carne, haciendo la voluntad de la carne, de los pensamientos, y éramos por naturaleza hijos de ira, por lo mismo que los demás. Éramos. Вы видите, да? Pueden ver, 11 стих. versículo 11. Итак, помните, что вы некогда язычники по плоти, Por tanto, acordaos de que en otro tiempo vosotros, los gentiles, en cuanto a la carne, которые называли необрезанные, так называемые обрезанные плотским обрезанием, eras llamados совершаемые руками, incircuncisión por la llamada circuncisión hecha por mano en la carne, что вы были в то время без Христа, en aquel tiempo estabais sin Cristo, отчуждены от общества Израилева, alejados de la ciudadanía de Israel, чужды завета обетования, ajenos a los pactos de la promesa, не имели надежды sin esperanza и были безбожниками в мире. y sin Dios en el mundo. До. Era un antes. А теперь во Христе Иисусе вы, бывшие некогда далеко, стали близко кровью Pero ahora, Христовую. en Cristo Jesús, vosotros en otro tiempo, que en otro tiempo estabais lejos, habéis sido hechos cercanos por la sangre de Cristo. Это кровь Es la Христа sangre de Cristo омыла нас. quien nos limpia. Смотрите, Miren, давайте 1 Петра. vamos a ir a Primera de Pedro, 1 Петра, 4 глава.
Capítulo 4. Братья, пусть это останется глубоко в нашем Hermanos, сердце, que esto quede muy profundo en nuestro corazón, чтобы мы никогда не забыли, para que nunca olvidemos откуда иссек нас Господь, с de dónde какого nos ha болота sacado нас el достал Señor, Господь. de qué lleno nos ha sacado el Señor. Значит, 4:3. Capítulo 4, versículo 3. Ибо довольно, что вы по прошествии время жили, поступая по воле языческой, предавались нечистотам. Baste ya el tiempo pasado por haber hecho lo que agrada a los gentiles andando en lascivias y concupiscencias. Похотям, мужеловству, скотоловству, помыслам, Lascivias, concupiscencias, embriagueces, orgías, disipaciones, abominables, idolatrías, пьянству, излишеству в пище и питьи и нелепому идолослужению. abominables, idolatrías. Значит, все, что было O до sea, этого, todo lo que había antes de ese encuentro, посему они дивятся, что вы не участвуете с ними в том же распутстве и злословят вас. y a esos les parece cosa extraña que vosotros no corráis con ellos en el mismo desenfreno de desilusión Вы понимаете, y os братья? ultrajan. ¿Pueden ver, hermanos? Почему мы не участвуем теперь во всем этом злом деле? Porque ya no tomamos parte de esa parte mala, Потому что мы встретились с Иисусом Христом. porque nos encontramos con Jesús. И теперь наша жизнь совсем другая. Y ahora nuestra vida es otra. Не может быть во Христе Иисусе старого и нового вместе. No puede haber en Cristo Jesús lo viejo y lo nuevo en un mismo lugar. До и после не Siempre hay может быть un- вместе. Hay un antes y un después y juntos no pueden estar. Давайте откроем 2 Коринфянам. Vamos a ir a 2 de Corintios. 2 Коринфянам, 5 глава. Corintios 5, Прекрасная глава. un capítulo bien lindo. 14 стиха. Versículo 14. Так, 2 Коринфянам с 14 стиха. «Ибо любовь Христова объемлет нас». Porque el amor de Cristo nos contriñe, Ибо любовь Христа, она нас обязывает. nos constriñe, o sea, Обнимает нас. nos abraza. Рассуждающий так, если один умер за всех, то и все умерли. Pensando esto, que si uno murió por todos, luego todos murieron. Христос нас полюбил, мы смотрели в то воскресенье. El Señor nos amó, lo habíamos visto el domingo pasado. И мы уверовали в эту любовь, и она объемлет Y hemos нас. creído en ese amor y este amor nos abrazó. И мы все умерли там с Христом. Y ahora morimos juntamente con Cristo И воскресли в новой жизни с Христом. y renacimos para una nueva vida en Cristo. Потому отныне мы никого не знаем по плоти. Следующий стих. Y por todos murió, para que los que viven ya no viven para sí, sino para aquel que murió y resucitó por ellos. Потому я не знаю Анюту, Por eso ya, которая жила тогда. yo no sé a va Anita грехах. que vivía en pecados. Я не знаю Олега, который жил тогда. Yo no conozco a Ale que vivía en aquel entonces. Я знаю теперь нового Олега, нового Аню, Yo conozco a un nuevo Alec y una nueva Anita, которые встретились лично с Иисусом, que han получили tenido un прощение encuentro грехов. personal con Cristo y han tenido perdón de pecados. И он говорит, Y él dice, Христа говорит, потому отныне мы никого не знаем по плоти. Если же и знали Христа по плоти, то уже не знаем Его. versículo 16, de manera que nosotros de aquí en adelante a nadie conocemos según la carne, y aun si a Cristo conocimos según la carne, ya no lo conocemos así. Настолько, да, сильно сказано. Está tan fuertemente dicho, И он говорит дальше, 17 стих. Итак, y dice más вывод. adelante, como una conclusión, Мы во Христе, ¿estamos en Cristo? Amén. мы новое творение. Somos una nueva criatura, Мы новое творение во una Христе nueva Иисусе. criatura en Cristo Jesús. Аллилуйя. Amén. Это и есть личная встреча с Иисусом. Ese es un encuentro personal con Cristo. Итак, кто во Христе, тот новое творение. Древнее прошло. Аллилуйя. Все, теперь все это ушло. De modo que si alguno está en Cristo Jesús, nueva criatura es. Las cosas viejas pasaron y aquí Все todas las новое. cosas son hechas Все nuevas. новое. Все Todas новое. son cosas nuevas. Это есть и есть, да, до и после. Все Esto es новое. el antes y el después, que es todo nuevo. Был Олег Era Alec, гнусный. aborrecible. Вот
Я понимаю, говорю, Господь, какой я был страшный человек. Yo entiendo que era una persona mala, horrible. Ненавидел Yo abominaba a людей, эту todos, жизнь a las ненавидел. personas, a la vida. И когда встретился с Иисусом, Y cuando me encontré con Jesús, пришла жизнь, vino la vida, новая жизнь, una nueva vida, прощение. el perdón, Пришло новое. И vino мы сейчас todo посмотрим. nuevo. Y lo seguimos viendo. Личная встреча с Господом Богом Иисусом Христом Una- меняет человека абсолютно все. El encuentro con Jesucristo cambia absolutamente todo en la persona. Смотрите, что делает Господь. Miren lo que hace el Señor. Откроем Иезекииль, Vamos a ir a 36 главу. Ezequiel 36. Значит, наше сердце было до какое? Nuestro corazón antes de Cristo, ¿cómo era? Лукавое и крайне испорченное. Era perdido, engañoso. С этим сердцем невозможно идти за Y con Христом. este corazón no se puede seguir a Cristo. Я не могу даже себе представить, Y yo no puedo imaginar чтобы человек, встретившийся с Иисусом Христом, que alguien que dice que se ha encontrado con Jesús, остался с этим лукавым, Se испорченным, quede con грязным ese- сердцем, corazón perverso y engañoso. с которым он идет и за Иисусом, Y así sigue a Cristo. в Царство Y Небесное. quiere ir al reino de los cielos. Библия говорит, от подошвы ног до темени нет La Biblia dice- здорового места. Que desde la cabeza hasta el punto de los pies no hay lugar sano. Говорит, язвы, Hay Rani. heridas, hay... гниль одна. O sea, todo está podrido. И с этой гнилью Y con esa pudrición, следовать за Христом и войти в Царство Небесное. ¿quieres seguir a Cristo y entrar al reino de los cielos? Смотрите, эта Miren. встреча меняет все абсолютно. Потому что это не обычная встреча. El encuentro con Cristo lo cambia todo porque eso es un encuentro extraordinario. 36:26. Ezequiel 36, 26. И дам вам сердце новое, Os daré corazón nuevo и дух новый дам вам, y pondré espíritu nuevo dentro de vosotros. и возьму из плоти ваше сердце каменное, вот это лукавое сердце, Y quedaré de vuestra carne el corazón de piedra и дам вам сердце плотяное. y os daré un corazón de carne. Вы знаете, это плотяное, это доступное, это новое сердце. Eso significa que el Señor da un nuevo corazón, un corazón capaz de То recibir. сердце, которое Бог может лепить уже. Ese corazón que Dios puede moldear, Оно будет как глина, que va a ser como доступное для Бога, для Его Слова. el barro para que el alfarero lo pueda transformar por la palabra, Для того, чтобы мог Господь сформировать нас на образ Иисуса, para que el Señor nos pueda характер Христа. formar en nosotros a la imagen de Cristo, al carácter de Cristo. Поэтому, кто во Христе, тот новое Por eso el творение. que está en Cristo es una nueva criatura. Давайте откроем послание к Римлянам. Vamos a ir a Romanos. Послание к Римлянам. Как хорошо, что у нас есть Слово, Y подтверждающее qué bueno то, que tenemos la palabra del что Señor происходит с человеком. que nos confirma lo que sucede en la persona. Никто никогда не ошибется. Y nunca nadie se va a confundir. Значит, 8 глава, я сказал, да? Sí, Romanos 8, 8 глава, с 14 стиха. versículo 14. «Ибо все, водимые Духом Божьим, суть сыны Божьи, Porque todos los que son guiados por el Espíritu de Dios son hijos de Dios. потому что вы не приняли духа рабства, чтобы опять жить в страхе, Pues no habéis recibido el espíritu de esclavitud para estar otra vez en temor, но приняли духа усыновления, sino que habéis recibido el espíritu de adopción, который взываем Ава, Отче». por el cual clamamos Abba Padre. Ава, Отец, слава Тебе, Христос. Gloria al Señor. Этот самый, сей самый Дух Este mismo espíritu свидетельствует Духу нашему, что мы дети Божьи. da testimonio a nuestro espíritu de que somos hijos de Dios. Братья, это Дух Святой, Este Espíritu Santo, это третья личность Господа Бога, la tercera personalidad de Dios, которая свидетельствует лично твоему Духу, te da testimonio a ti personalmente, a tu что ты espíritu, прощенный человек, de que eres perdonada, что ты омыт кровью de Иисуса, que estás limpio,
por la sangre de Cristo, Он свидетельство, он дает это печать. Вот я te da un написал. testimonio y te da un sello. Свидетельство, подтверждение, O sea, te confirma, убеждение, te da una convicción, удостоверение. Это одно, к этому все относится. te da Удостоверение. la confirmación, digamos así, como en un documento. И как печать Y te pone Духа el Святого, sello что ты его дитё. del Espíritu Santo de que tú le perteneces. Вы знаете, братья, я даже говорю, что даже когда человек рождается, ему Cuando дают un свидетельство, niño nace, le dan un testimonio, un documento что он рожден такого-то числа, de que nació en este día, такого-то года. en este año, Вот так его зовут, вот así такая se его llama, фамилия, así es su и вот такой apellido, отец и мать его. este es su padre y su madre. Потому что без этого свидетельства куда? Porque sin ese testimonio, sin ese documento, no puede vivir. Наши имена Nuestros nombres написаны в книге жизни, están escritos en el libro de vida когда мы встречаемся с Иисусом cuando nos encontramos con Jesús. и принимаем самое судьбоносное решение в нашей жизни Y cuando tomamos la decisión следовать за Христом, de seguir a Cristo, оставить грехи, de dejar el поверить pecado, Богу. creerle al Señor. И Господь меняет абсолютно все там. Как Он это делает? Y el Señor Это cambia todo сверхъестественно. absolutamente. ¿Y cómo Él lo hace? Es algo extraordinario, es algo celestial. Но Он это делает. Pero Él lo hace. И человек это Y знает. la persona lo sabe. И свидетельство Духа. Y el testimonio del Espíritu. Поэтому, когда ученики Христа радовались и говорили: Господь, нам бесы повинуются. Por eso cuando los discípulos vinieron y decían, Señor, estamos alegres de que los demonios nos escuchan, А Он говорит: не радуйтесь nos этому, obedecen. Y а decían, no радуйтесь, se что ваши alegren de имена eso, написаны в книге sino жизни. alégrense de que vuestros nombres están escritos en el libro de la vida. Какой наш Иисус? ¿Cómo es nuestro Смотрите, Señor? братья. Miren, hermanos. Откроем Луки 15 главу. Vamos a ir a Lucas 15. 15 главу, Lucas 15, 10 стих. versículo 10. Смотрите, как Господь говорит. Так como el Señor бывает, так говорю вам, бывает радость у ангелов Божьих Amén. Así os digo que hay gozo delante de los ángeles de Dios и об одном грешнике кающемся. por un pecador que se arrepiente. Смотрите, Miren, что hermanos, происходит на небесах. ¿qué sucede en los cielos? Он говорит: так бывает радости. Господи, я могу представить, когда ты и я пропадали, были жалкими, гнусными, непокорными, Yo solamente puedo грешниками. imaginar cuando nosotros, que estábamos muertos en pecados horribles, llenos de maldad, А может быть, кто-то таким не был? y tal vez alguien no era así. Все до одного согрешили, лишены славы Божией. Todos han pecado y todos están destituidos de la gloria de Dios. Вы видите, ¿Pueden ver? какая радость об одном Y qué грешнике, alegría который просит hay у cuando Иисуса ese pecador прощения. se arrepiente, le pide perdón al Señor. Кого Иисус прощает, дает свидетельство Духа, что ты теперь Его дитё. Y a quien Dios le da el testimonio de que tú eres hijo de Dios. И я представляю миллиарды, Y yo миллиарды solamente me imagino ангелов и cómo архангелов los millones y millones de ángeles y arcángeles начинают ликовать и говорят: Аллилуйя тебе, comienzan Царь a царей, Господь alegrarse y a господствующий. decirle, Señor, aleluya, toda la gloria sea para ti, Señor de señores. Эта душа раскаялась, Esa alma se arrepintió, этот поверил в Тебя, este Господь. ha creído en ti, Этот пришел Señor. к ногам Твоим, и Ты дал ему возможности. Este ha venido a tus pies y tú le Спасти diste una свою nueva вечную oportunidad de salvar su alma eterna. Я уверен, Y yo что estoy когда seguro увидим там этих ангелов, que cuando которые veremos ликовали, a esos ángeles que estaban alegres por nosotros, они подойдут и скажут: ellos se acercarán y dirán, ты знаешь, какая радость была, когда ты раскаивался и поверил в нашего Господа и Спасителя. ¿sabes la alegría que teníamos cuando creíste y te arrepentiste delante del Señor? Там, наверное, не вот так вот: ой, слава Богу. Y seguro que no es solamente así, ay, gloria a Dios. Смотрите, что здесь написано. Так, говорю вам, бывает радость у ангелов. Там ликование, Господи.
Там, наверное, апостолы все Así os digo que hay Слава тебе, gozo потому delante что de это Dios. Царство Небесное. Gozo, alegría, cantos. Seguro que los apóstoles también se postran delante del Señor cuando conocen de que alguien Речь en la идет о tierra se вечности, arrepintió, о спасении, о Боге живом. que alguien recibió la salvación del Dios vivo, Бог возвратил эту душу de que Dios ha vuelto в esa это личное alma общение. para tener una comunión personal con ella. Поэтому христиане, я не знаю, как могут христиане иметь и следуя за Христом, не имея этой встречи и Por eso yo личного no entiendo общения с cómo Ним. pueden seguir a Cristo sin haber tenido ese encuentro personal con el Señor. Давайте опять Ефесянам откроем. Vamos a ir nuevamente a Efesios. Ефесянам 2 глава, 18 стих. Efesios 2:18. Значит, новое творение. Una nueva creación, uno antes y un después. 18 стих. Versículo Ефесянам 18. 2, 18. 2:18. Потому что через Него, через qué? Иисуса Христа, Por medio de Él, de Jesucristo, и те, и другие, и ты, и я, los unos y los otros, tú y yo, имеем доступ к Отцу в одном духе. tenemos entrada por un mismo espíritu al Padre. Может быть, у вас там какой другой дух Tal vez ustedes ведет allá к Отцу tienen Небесному. otro espíritu que los lleva al Padre, Братья, один, pero один no, дух, hermanos, es un espíritu. один Господь, Un один Señor, Спаситель, un Salvador, один Отец, Авва, Отче. un Padre, quien llamamos Abba Padre. Поэтому он говорит, Por мы eso él все dice, имеем доступ к Отцу через Иисуса Христа. que todos tenemos entrada por un mismo espíritu, el espíritu de Cristo. Я даже не знаю, как по-другому еще, да? Как по-другому? Y yo no sé cómo expresarlo de otra manera. С одной стороны, страшно берется, когда ты понимаешь, что люди следуют за Христом, не зная Его. Por otra parte, da temor. ¿Cómo las personas dicen que siguen a Jesús sin conocerle? А с другой стороны, ты радуешься, Y да, por otra parte, tú te что alegras Господь удостоил тебя такой чести. de que el Señor te ha dado el Встретиться с Ним honor de conocerlo personalmente. Смотрите, как он говорит. Вот Петр, Miren cómo ой, dice апостол Павел, el apóstol извиняюсь, Pablo. говорит, итак, вы уже не чужие. Ahora no sois extraños. Мы не чужие уже Ya no Иисусу, somos extraños, no somos extraños para el Señor. но сограждане святым. Это где написано? Вот, Видно? 19 стих. Итак, вы уже не чужие Ajá. и Así не que, пришельцы. amén, que ya no sois extranjeros ni advenedizos, Там так же написано? Да-да. Но сограждане святым. sino conciudadanos de los santos. Так, сограждане вот этим вот, до. Не, O son conciudadanos de aquellos de los que están en antes. сограждане святым, тех, No, кого Бог conciudadanos de простил los santos, a quien ya Dios с новым perdonó, que сердцем tienen un nuevo corazón, в святой жизни. que viven en santidad И он говорит, сограждане и свои Богу. y miembros de la familia de Господи, Dios. нас Mi- надо же. в семье Христовой. В семье Христовой, да. Сограждане свои Богу. Вот семья. Вот по-другому, правда, не Somos скажешь. una familia en Cristo. Семья. Ой, Господи, Господи Иисус. Давайте 1 Петра. Vamos a la primera de Pedro. Их уже час. Все, я еще несколько. Давайте быстро. 1 Петра, 2 глава, Primera de Pedro, capítulo 2, 9-10. 9-10. Но вы род избранный, Mas vosotros sois linajes escogido, царственное священство, real sacerdocio, народ святый, nación santa, люди, взятые в удел, pueblo adquirido por Dios, дабы возвещать совершенство, призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. para que anunciéis las virtudes de aquel que os llamó de las tinieblas a su luz admirable. И последнее место Писания Откровения. Y vamos a ir a Apocalipsis, Откровение, 21 глава, capítulo 21, 27 стих. versículo 27. Смотрите, братья. Miren, hermanos. И не войдет в него ничто нечистое. No entrará en ella ninguna cosa inmunda, Да, нечистое и ничто преданное мерзости и лжи. Ничто не войдет o a из que этого. hace abominación o mentira. Nada de eso va a entrar al reino de los cielos. Но только те, Sino solamente которые записаны у Агнца в книге жизни. los que están inscritos en el libro de la vida del Cordero. Аминь. Amén. Да благословит тебя Господь. Que el Señor te bendiga.
Аминь. Это было последнее, да? Да. До встречи. Hasta el encuentro.